nzahora ngukunda iteka ryose mu kuboko kwacu kose nzahora ngukunda jewe Chantal Mawa kwambitse runo ruteta nk'urukundo ngukunda Imana izabifashe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Twereke nimba ari kandi ugende gahoro gahoro. Fungua net pole pole. Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru, kweli nina kushukuru, Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru, kweli nina kushukuru. Asante. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru. Nikulipe nini kwa yote umetenda? Oh, Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Reka abamwambariye basore umwanya yabo kandi Imana ibaheze umugisha mwagize neza. Wasichana na wavulana warudi pa nafasi zao. Ukuye ubungubu abantu baje mu kizungu, Basi kwa sababu watu wameingia town, kuko ikizungu kugira ibintu byacu. basi na mambo yao, kugira ngo tuze guheza umugeni ngo asome wenyine, ili tuweze kumpa bibi harusi asome pekee. Umugeni abari umugeni, Basi bibi harusi ni bibi harusi. noneho turaza gusoma baze babisubiramo, Basi nitasoma watarudi, kugira ngo Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Kandi bombi turasoma kugira ngo babisubiremo. basi wote nitasoma ili waweze kurudia. Mu gihe Rumenge ahaye avuga, Wakati ndugu Rumenge anaongea, icyo ukora gusa ni ukumureba. basi chenye utafanya ni kumkazia macho. Ijambo rya kabiri Neno la pili, ni ugusimayile. basi utasimai. Reka dusome. Basi mukeneye kumva ko barahira, unataka kusikia kiapo yao? noneho nimutegere indahiro. Basi muwe wapole tusikie kiapo. Sibyo byiza? Si ndio sawa? jewe Rumenge Auguste ubushake bwanjye njyenyine naragutoranijeho Chantal Mawa mu bakobwa bose bo ku isi, kumbera umugore wanjye w'isezerano ridakuka imbere y'Umwami Imana.
nzagukunda, nzakwitaho, nzakwihanganira muri byose, nta kintu icyo ari cyo cyose kizantandukanya nawe usibye urupfu gusa. Nzakomeza kubahiriza ino ndahiro, birahiriye imbere y'Imana, imbere y'itorero, ndetse n'imbere yawe wenyine ubwite ubyiyumvira. Mana uzabimfashemo. Bwana asifiwe. Ngizo imbaraga z'urukundo. Hizo ndizo nguvu za upendo. Izo nizo mbaraga z'urukundo. Hizo ndizo nguvu za upendo. Kandi kurutatira Tena kwenda kinyume na kiapo hiki ni kibazo, ni shida kubwa. Jewe Maua Shantare, ubushake bwanjye jenyine nagutoranyije wowe Umurenge Augustin, abasore bo mu isi yose, kumbera umugabo wanjye w'isezerano, bidakuka imbere y'Imana. Nzakubaha, nzakugandukira, nzakwitaho, nzakwihanganira muri byose, nta kintu icyo ari cyo cyose kizadutandukanya nawe usibye urupfu. Tuzakomeza kubahiriza iyi ndahiro, birahiriye imbere y'Imana, imbere y'itorero, imbere yawe ubyiyumvira. Imana izabibafashemo. Imana yo mu ijuru izabibafashemo. Amen. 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 Hallelujah. Iyo yiswe indahiro idakuka. Wameita kiapo ambacho hakiwezi kubadilika. Nubwo amazi yoba menshi, Galao maji yaweza kufurika, ntazozimya iriya hayawezi ndahiro. kuzima kiapo hicho. Nubwo hoba ibimeze gute, Galao kunaweza kuja dharuba ya aina gani, iyo ndahiro izakomeza ibe. basi kiapo hiki kitaenda kuwa imara. Kandi yego ni yego, Basi ndiyo ni iwe ndiyo, na oya ni oya. na hapana iwe hapana. Wamaze vuga ngo nibyo bibari byo. Kisema sema ndiyo ni hivyo. Mana mu ijuru ibaheze Mungu wa umugisha. mbinguni wabariki. Yes. Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Bwana asifiwe. Amen. Reka tuje kurara ku mukozi w'Imana. Acha nimwalike Gira aje gusenga ili aweze kuomba. sengere izi mpeta, nyuma yaho baze kuzambika n'abarahira. Valisha pete hizo wakiapa. Urakiranuka mwami wanje Yesu, duciye bugufi kuri uyu munsi wa none. Dufite impamvu yo gushima izina ryawe rikomeye.
urahebuje mwami wanje, uri igitangaza. Imirimo yawe irakomeye, imirimo yawe niyo kuvugwa, imirimo yawe niyo guhamwa. Nta kindi kiruta kugushima no kuvuga imbaraga zawe. Bibiliya iravuga ngo ziruta cyane uko dushobora kuzimenya, kuko ngo nizo wakoreye muri Kristo Yesu ubwo wamuzuraga. Ndifuza kureka gucuranga, ndifuza ko ureka gucuranga. Ntabwo ni ku mutima uri muransaba ngo nsenge cyane, kubera ko ibi ni ibirori tuba tugomba kwishima tubihaye n'agaciro. Ubukwe si akavuyo, ubukwe ni ibirori, kandi ikintu cyose mu mwanya wacu. Urakoze mwami Yesu. Ndazamura izina ryawe rikomeye muri ryo, kuko nimwe twaherewe imbaraga no kunesha. Bibiliya iravuga ngo watuzuye twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro, uzamukana ubugingo bwacu ngo bwicarane iburyo bw'Imana, usigana n'umurimo wo kutuvuganira, duhinduka ab'agaciro. Twebwe abataragiraga Imana tubera Imana rurema. Turagenda turema, turashinga, turafasha, turakandagira, turitse ibirenge, kuko dufite Imana. Ushimwe kubw'uyu munsi twategereje igihe kirekire mu masezerano, kuko umunsi umwe uzatwereka uyu munsi, natwe tukavuga izina ryawe rikomeye kandi tukagushima. Iyo mpamvu mwami Imana duhagaze aha ngaha dutinyuka kuvuga izina ryawe rikomeye. Aba bose mwami Imana tubasabiye umugisha, ariko cyane cyane uyu muryango watangiye kwiyubaka. Ibi byose turimo turasengera ni ikimenyetso cy'urukundo, ariko urukundo rwacu ni Yesu. Bibiliya iravuga ngo iyo wubatse bizazubakika, kandi ngo iyo ukomeje bizabikomera. Urugendo rusha rutangiye mwami, bakoreye ikimenyetso n'abakozi b'Imana babisawe, ariko niwe mutumirwa mukuru kugira ngo ugendane n'abiteka ryose. Ndagushima ko umuco w'imbaraga z'ijuru ukomeza kururuka no kubagota, neza y'Imana igakomeza kuboneka. Biruta uko twobisaba nuko tubitekereza. Duciye bugufi tuguhanze amaso kuko uri Imana twiringira. Icyubahiro kibicawe none n'iteka ryose ubwa Kristo umwami wacu. Amen. Reka tuze kumva ko barahira. Acha ndugu aweze kuwapa, Bagiye kurahira, wanataka kuwapa, atari byo gusoma, batisi mambo tena ya kusoma. barahira bivuye kundi baza imitima yabo. Kuna yale yako kwenye virindi vya moyo wao, Kandi mu kurahira, basi kwa kula kiapo hiyo, urahira uwabo azamureba. basi ukiapa ndugu yako akutazame kwa macho, Nibyo byiza ndiyo sawa, kandi ukishima, basi unafurahi. reka Rumenge aze gutangira. Basi acha Rumenge Agosti aweze kuanza. Shika mkono. Gahoro gahoro. Jewe Rumenge Augustin ku bushake bwanjye nyine yambikiye runo rupeta nk'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze. Naragukunze cyane kandi nzakomeza ngukunde, nzahora ngukunda iteka ryose. Mu kubaho kwacu kose nzahora ngukunda, zizabivanga hagati y'urukundo rwanje nawe. Ndaritse imbaraga z'Imana isumba byose ngo zizakibangamira. Amen. Makofi mazuri kabisa. Asante sana ndugu Rumenge Augustin. Reka nanone umukunzi wiwe, basi penzi cha Rumenge nanone aze kurahira, naye ashike mkono wa Rumenge aupandishe juu ya kuvalisha peta. abyiyumvira. Basi aape kiapo Rumenge akimsikiliza. Jewe Chantal Mawa kwambitse runo rupeta urukundo ngukunda, nzakubaha, nzakubahisha mu bantu, nzakubahira umuryango, nzagukundira ababyeyi, nzagukundira inshuti,
Imana izabifashe. Reka dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Reka abakozi b'Imana bahaguruke. Makofi mazuri wachungaji. Chani wasi wachungaji waweze kuinuka. Umenishangaza, umenishangaza, ila sikujua. Duciye bugufi muri uno mwanya. Tunanyenyekea siku ya leo. Abakozi b'Imana bari aha ngaha. Wachungaji wako hapa. Bagiye kwatura umugisha kuri ugo rushasha. Wanataka kukiri baraka katika nyumba hii mpya. Kandi Biblia ijambo ry'Imana. Tena Biblia neno la Mungu la sema. Yabangu cy'abakozi b'Imana bazatu. Sema kile watumishi wa Mungu watakiri. Imana izacyubahiriza. Atakeshe. Reka turambure ibiganza. Basi acha sisi wote tuweze kunyosha mikono juu ya nyumba hii. Reka dusenge twese. Haleluya. Mana yacu. Baba katika jina la Yesu. Urakwiriye muri uno mwanya. Tunanyenyekea chini ya uvure wa damu. Urakwiriye guhimbazwa. Urakwiriye gukomerwa amashyi muri uno mwanya wa none Mana. Kubw'uyu muryango. Kubw'uyu muryango. Asante. Utugiriye neza mu izina rya Yesu Nazareti turaguhimbaza. Data tuzanye mwami Imana yacu abana bacu bagiye gutangira urugo rwabo rusha urugo rwabo Imana yacu zabahezi bakwiriye baragiriye mu nzu yawe baragiriye mu bushake bwawe Imana yacu ukomeze kubegera uzakomeze kubafasha uzabubakira umuryango mu izina rya Yesu. Data uzabungure mwami Imana yacu Baba katika jina la Yesu tunanyenyekea chini ya mkono wako tukisema asante sana. Amen. Siku ya leo ni siku ambayo tulikuwa tumetarajia sana. Binadamu huwa wanaandaa lakini wewe ndio unatimiza. Ndio. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa yote ambayo umetenda. Siku ya leo ni sherehe kubwa ya kuona watoto wetu umetimiza kila ambacho umewaahidia. Tunawaweka mikononi mwako tukiwaombea baraka. Kama jinsi neno lako lilivyosema, wewe ndiye unapeana baraka ambao haina mipaka. Tunaombea familia hii baraka kutoka mbinguni. Usiwaachilie, ukae nao milele na milele. Wape uzao, wape mali, lakini kile ambacho tunakuomba sana, upendo uzidi kuwa pamoja nao. Alafu wakujue, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu Baba, ili nisije nikalitende dhambi. Neno lako likae ndani mwao, waongoze usiku na mchana. Kile ambacho watafanya msingi katika familia yao ikuwe neno la Mungu. Alafu Roho Mtakatifu akuwe mshauri wa ajabu, ili awashaurie katika kazi zote ambazo watafanya. Asante sana kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nao. Asante kwa sababu utawaimarisha na utawasaidia. Ninajua safari hii sio rahisi, lakini wakiwa na wewe yote yawezekana. Asante sana kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nao. Baba, tunaomba na tunaamini ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Yes. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Yeye ni Mungu wa ukweli, hadanganyi. Yeye ni Mungu wa ukweli, hadanganyi. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Yeye ni